Attatudu iriem an vont da farda crumble braise. Dondei! Redevo deoc'h kaout, ur c'hilo aval, kant gram a gantor kant bleud et du, kant gram a pevarugen amand, kant 5 gram warnugen sukr, ul loyad vraz mil, ur saradik sukr vanillit, ul loyad vin kannel, ul loyad vin front vanilla, a 10 centilitres d'eau. Evit kregi, divluskit an avalou. Trorit dre pevar pepaval a tenit ar c'heiz. Trorit an avalou a dammoù a lakit ar pezh a zo bet troret gaout. Lakit ar gaouter war dont bihan. Ouzhpennet gant an avalou ar c'hannel, ar font vanilla, ar mel, ar sukr vanillet, a 30 gram amand. Meskit pep tra betek ma teus fe an amand. Ur wech karamelizet an avalou, ouzhpennet 10 centilitres d'eau, a meskit. Goloit ar gaouter a meskit bep an amzer. E kaitmañ an avalou o poazh fardet vo an toaz. Meskit ar bleud hag ar sukr assemblez. Ouzhpennet an amand a meskit gant o taouarn. Redet an toaz bezañ sabre. Tabezit gant amand ar boul. Dasparzit ar yod er voul. Hag evit echuit dasparzit an toaz war ar yod.
Laki der form tomet da kanderez a pevarugan e pat pem minuton warnugan. Serviget ar rumble gant dien chantilly a caramel. Hag evel just gant ar banne chistr pechu kavalou. Kalon digor!